Mari dage sibenaken kebaktin wari Minggunta i bas Minggu Budaya si pemena enda, radu ras kita kerinana tedis. I bas gelar Dibata Bapa si jadi ulu orat nggeluh, i bas gelar Yesus Kristus si jadi usihen manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Invokasionta kerina si la mehuli enda reh i bas manusia nari, janah em erbahanca ia keliamen. Markus 7 ayatna pe-23-ken. Mari sialoi kata enda ndai alu ras kita penangkih ende-endenta Kitab Ende-enden 264, ayatna si pemena ras si peduaken. Ateku tedeh man bandu, o Tuhan, malem ateku jumpa si erkuasa. Aku megegeh ras Kam, o Tuhan, sabap Kam me kapen ulu sinasana. Kubegi kataNdu, kata tuhu-tuhu, deke me ukurku nehken peratenNdu. Terang kataNdu nerangi pusuhku, pusuh jadi senang ergia geluhku. Gegeh si mbaru berekenNdu bangku, labo aku talu meriah ukurku. Kubegi kataNdu, kata tuhu-tuhu, deke me ukurku nehken peratenNdu. Perpulungen enggo banci kam kundul. Mari sidengkehken sada puji-pujin man Tuhan, e mekap i bas persembahen Moria Bogor nari. Geluhku bas dosa, lo ialemi, malem me ateku, bagi pepalemNdu. Alu rende kupuji gelarNdu, perbahan meriah ukurku. Kupuji Kam segenep geluhku, tendingku muji gelarNdu. Alu rende kupuji gelarNdu, perbahan meriah kal ukurku. Kupuji Kam segenep geluhku, tendingku muji gelarNdu. rende kupuji gelarNdu. Perbahan meriah kal ukurku, kupuji Kam segedang geluhku. Keningku muji gelarNdu. Alu rende kupuji gelarNdu, perbahan meriah kal ukurku, kupuji Kam segedang geluhku, tendingku muji gelarNdu. Imalang man bandu, ngena atendu, dienalem bandu, tetap ikelengindu. Alu rende kupuji gelarNdu, perbahan meriah kal ukurku, kupuji Kam segedang geluhku, tendingku muji gelarNdu. Alu rende kupuji gelarNdu, perbahan meriah kal ukurku, kupuji Kam segedang geluhku, tendingku muji gelarNdu. Tendingku muji gelarNdu. Terpuji gelar Tuhan arah ende-enden si enggo ipersembahken man banta kerinana. E maka seh me kita ku bas ogen si pemena i bas wari Minggu enda ibuat i bas Kuan-kuanen 22 ayat 22 seh 29. Nina bagenda kata Dibata, "Ola rugiken kalak musil erkiteken kam ngasup ngkuasai ia. Dingen i bas sidang pengadilen ola rugiken kalak si la meherga. Tuhan kap si mbela perkarana, janah ngancam kesah kalak si ngancam ia. Ola pertemani kalak si pedas naik darehna, iusihndu denggo ia. Jenari lanai kam ngasup meneken kebiasan si bage rupana. Ola erpadan nggalari utang kalak si deban. Kune la kam ngasup nggalarisa, ingan medemndu pe ilelangna. Ola kal cuba-cubakenndu miser baleng si enggo itetapken nini-ninindu. Pernah kin idahndu kalak pantas ndahiken dahinna? I bas istana raja-raja kap ia isuruh erdahin, labo i bas rumah kalak biasa." Seh i jenda me sehna kerna kata Dibata, ketuahen kalak si mbegiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari radu ras kita kerina ertoto. Ertoto kita. Jahwe Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Ipuji isembah kami Kam, o Dibata Bapa kami, erkiteken igejapken kami lias ras keleng ateNdu si tetap nemani kami. Terlebih enggo ka si naruhken kami, sada minggu dekahna i bas kami ndalini kegeluhen kami i babo doni enda. Bujur ning kami enggo taruhkenndu kegeluhen kami, terlebih i bas kami mentasi erbage-bage si hadapi kami, lit bagi ukur, lit ka si la bagi ukur, tapi kerina enda ngaku kal kami, tuhu-tuhu banci bentasi kami erkiteken perkuah atendu. Dage bagem Tuhan, enggo ka kami sikap anak-anakndu lako ndengkehken kerna katandu. E maka KesahNdu si Badia dage si ngkuasai pusuh ukur kami kerina, i bas rumah kami sekalak-sekalak. Hadir Kam, Bapa, gelah arah pimpinen KesahNdu si Badia, subuk kami si ndengkehkenca, bage pe kami si nurikenca, ngasup ka kami lako mbelasken, nuriken katandu, rikutken sura-surandu. Pebadiaken Kam dage ibadah kebaktin kami enda, sebab reh kami man bandu, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari Minggu enda ibuat i bas surat e me kap Lukas 12 ayat 13 seh ku 21. Nina Kata Dibata, Lukas 12 ayat 13 seh 21. Sekalak i bas jelma si nterem e ngerana nina, "O Guru, katakenlah man seninangku maka erbagi kami kerna erta-erta si itadingken bapa kami." Ngalo Yesus man bana, "O senina, ise kin ngangkat Aku guna ngerunggui kam duana? Labo dahinKu mbagiken erta-ertandu." Tole nina Yesus man bana kerina, "Jaga dingen metengetlah, maka ola kam merangap nandangi kai pe. Sebab kegeluhen manusia si tuhu-tuhu labo erpalasken erta-erta si lit i bas ia, aminna uga gia ia bayakna." E maka ituriken Yesus man jelma si nterem e perumpaman enda. Lit me sekalak bayak, melala kal ulih jumana. E maka rukur ia nina, "Lanai siat lumbung ingan ulih jumangku e kerina. Kuga nge ndia kubahan?" Nina ka i bas ukurna, "Bagenda kubahan, kuruntuhken lumbungku enda, jenari kupajekken si tergalangen. I je me pagi kutamaken ulih jumangku ras kerina erta-ertangku. Kenca bage ningku i bas ukurku, 'Malem atendu, o tendingku, sebab melala ergun-gun erta-ertandu, cukup guna piga-piga tahun. Pesenangkenlah man bandu, man dingen minemlah.' Tapi nina Dibata man bana, 'O bodoh, i bas berngi enda kam arus mate. Man ise nge kerina erta-ertandu si enggo ipepulungndu e?'" Tole nina Yesus, "Bagenda me jadina nandangi kalak si pepulung kinibayaken man dirina jine, tapi la bayak i bas adep-adepen Dibata." Seh i jenda me sehna kerna Kata Dibata. Salom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhanta Yesus Kristus. Senina ras turang, temanta i bas wari Minggu enda e me kap bayak i adep-adepen Dibata. Sope denga terdohen ate kami lako nuriken kerna Kata Dibata si enggo ioge kita ndai. Ituriken kami sada kisah e me kerna sekalak bapa si bayak kal. I bas sada paksa ia e me kap ngundang sekalak pandita ku rumahna. E maka i bas wari si enggo itentuken, reh me pandita ndai. E maka nina bapanta ndai, "Mari pandita, bengket ku rumahta enda." E maka bagem ibabai bapanta ndai pandita ndai ku bas rumah ndai, terutama e me kap ku bas lante e me kap si meganjangna. Jenari kai si terjadi nina bapanta ndai man pandita ndai? Maka nina i bas e me kap atap rumahna si meganjang nari si banci ngidah kumpak sekelewet. I bas rumah si meganjang e nari nina man pandita ndai, "Idahndu kang kai si lit arah lebe ah? Idahndu kang kai si lit arah pudi ah, arah samping kiri kanan ah?" "Ah, e me kap kebunta, pandita. Ah, arah kemuhen ah ka arah ah lit peternakenta. Bage kam pe ah arah e me si arah pudi ah, jah e me lit ka pabrikta. Ras seterusna, ras seterusna ituriken bapanta ndai. Maka ngatakenca uga ia kehebatenna kerna kinilitenna, makana seluruh mata penjuru angin lit tuhu-tuhu erta bapanta enda ndai. Tatap nina kapndu bapanta enda ndai. Sinik nari nge pandita ndai kenca enggo iturikenna kerina e me kap kiniliten-kinilitenna. E maka kenca si e kenca enggo iturikenna, jenari reh nina e me kap pandita ndai man bapanta ndai, nina, "Payo enggo kuidah e me kiniliten-kinilitenndu. Tapi ateku e me kap nungkun man bandu ntah pe ngataken man bandu, cuba dage tatap ku datas. Lit nge dage ertandu i datas?" E maka sinik nari nge bapanta ndai, sebab itehna maka tuhu melala kal erta-ertana i doni, tapi erta si ni surga ntah pe i datas tuhu-tuhu e me kap i ja la lit. E maka erkiteken si e nina pandita ndai, "Ukurilah, sope denga terlambat. Gelah alu bage ola pengarapenndu terjeng doni enda ngenca, gelah alu bage maka ola kam pagi siliahna." Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas Minggu Budaya si pemena enda, kita ingetken mulihi e me kap gelah ola bagi kuan-kuan si ngatakenca, maka tarum ngayaki si men tadingenken, nadingken si men ayaken. Bali ras bapanta ndai, tuhu melala kal erta-ertana, tapi erta doni saja ngenca, sementara erta i surga la lit. E maka enda me sendah si jadi bahan perenungen ntah pe evaluasinta, e me gelah ola kita bagi kalak bayak enda ndai, bayak i doni, tapi la bayak i lebe-lebe Dibata. Terutama i bas Minggu Budaya enda, kita sebagai kalak Karo, uga kita menata ulang e me kap konsep perayaken kegeluhenta i tengah-tengah doni enda. Sebab kai ndube lit sada survei ngatakenca, lit empat perayaken ntah pe si jadi fokus i bas kita kalak Karo. Kai e? E me kap harga diri, duit, jenari e me kap adat, ras si terakhir e me kap erkiniteken. Janah i bas si e banci enda sidah pe i bas tekanen-tekanen, pedah-pedah tah pe nasehat, tupung e me lit kerja-kerja, terutama i bas kita kalak Karo. Rusur kal ibelasken makana tutus kal atendu erdahin, tutus atendu ncari, kelengi e me kap pendahinndu e. Sangap ertubuh bayak kam, merih manuk niasuh, mbuah page nisuan, jumpa kam tuah, dilaki ras anak si diberu. Jadi alu enda ngatakenca maka teridah kal, maka si jadi tekanen i bas kita kalak Karo atau perayaken i bas kita kalak Karo, e me kap si teridah kerna materi. Kurang kal kita menekanken e me kap kerna spiritualitas ntah pe erkiniteken. Senina ras turang, enda me atenta ras-ras kita mengevaluasi seh i ja nge enda genduari e me kerna kai si enggo ikataken kami ndai. Apakah memang masih i ja kerna perayaken ndai tetap denga nomor sada bagi si kataken kami ndai? Tentu i bas sada enda perlu ras-ras kita lako mengevaluasinta. Janah ola atenta mamang kai si terjadi dikune bage. Adi harga diri atau katakenlah materi jadi perayaken, uga sidah makana tingkat konflik, terutama masalah materi ntah pe warisen, enda sangat-sangat tinggi kal i bas kita kalak Karo, seh maka kai sidah kita i bas pengadilen, khususna i bas kutanta, melala kal kalak si ersenina ntah pe si erturang, e me si adun gara-gara soal erta ntah pe warisen. Sirang perkade-kaden. E maka senina ras turang, uga kita menyikapi sikap enda? E me sikap nandangi erta, enda me teksta i bas minggu enda. Uga erlajar kita i jenda ituriken, makana lit i jenda sekalak si reh man Tuhan Yesus, lako atena ncakapken kerna perbagin tading-tadingen ntah pe warisen orang tuana. Nina ndai, "O Guru, kataken sitik man seninangku ah, maka erbagi min kami kerna erta-erta si nitadingken bapa kami." Janah tentu engkai maka enda jadi, banci jadi erkite-kiteken i bas sesama ersenina mungkin enggo lanai cocok kerna perbagin e. Mungkin enggo terjadi konflik, janah banci jadi pe makana enggo lit i je kerangapen, la akapna adil perbagin ras seninana, e makana reh ia ku Tuhan Yesus. Janah enda tentu jadi salah sada pe e me si jadi perenungen, terutama man banta, terlebih-lebih man kam orang tua, e me kap kerna soal warisen. Mungkin i bas buku Tenah Saitun pe hal enda, terutama enda jadi sada tekanen, uga enda menyikapi kerna erta warisen. La memang enda mudah tah pe gampang, terutama dikune lanai lit orang tua. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Yesus la ia menanggapi pemindon kalak enda ndai, sebab ieteh Tuhan Yesus maka nina ndai i jenda, "Labo dahinKu ngeranaken kerna si e. Ise kin ngangkat Aku guna ngerunggui kam?" Apalagi teh Yesus isi pusuh manusia, e me kap merangap nandangi erta. Erkiteken si e maka Yesus mpersingeti, maka nina ndai i jenda, "Jaga maka ola merangap nandangi erta. Ola kam merangap nandangi duit." E maka ituriken Yesus sada perumpaman kerna kalak bayak, e me kap si lenge ntah pe kalak bodoh. Perpulungen ni Tuhanta Yesus Kristus. Enda jadi sada persinget man banta, terutama kal adi sinen i bas Pustaka Si Badia. Lit nina 1600 ayat mulai kitab Kejadian seh kitab Wahyu si membicaraken kerna duit ntah pe erta atau materi. Janah sidah pe uga e me dampak-dampak ntah pe akibat-akibat erta enda. Bahkan sidah pe salah sada murid Tuhan Yesus, e me kap Yudas, uga e me kap erkite-kiteken duit. Memang duit enda punya daya tarik tersendiri. Bagi nina pe ungkapen ngatakenca, arah duit e ayo banci reh cihona, babah reh kacarna, nahe reh jingkatna, odak reh nakangna, ras cuping pe reh tinggelna. Janah i bas si e kai ikatakenna makana ban erta ntah pe duit e, e me megati si jadi perayaken utama manusia si erbahanca makana banci saja enda dungna lanai sikap ntah pe lanai jore. Memang, ya, duit enda sangat iperluken. Tapi labo e menjadi sada perayaken si utama kal. Janah enda me si ate ipeseh arah kata Dibata enda. Labo e menjadi fokus atau tujuan si terutama kal i bas kegeluhen enda. Janah enda banci kari sidah maka engkai maka bage nina Tuhan Yesus. Aneh memang nyata kerna renungenta i bas minggu enda. Sebab engkai kita isuruh erlajar, adi biasana kita isuruh erlajar man kalak pentar, tapi sekalenda kita isuruh erlajar e me kap nandangi kalak si bodoh ntah pe kalak si lenge. Situhuna, adi kataken kalak e lenge ntah pe bodoh, adi menurut ukuren duniawi, labo situhuna ia bodoh. Sebab kalak e sekalak e me kap kalak si sukses, Ia sekalak ahli i bas pertanian, hebat ia erbisnis, bayak ia, uga ndai sidah i jenda, bahkan ia mengagumi kerna prestasina, kehebatenna. Seh makana sidah uga ia bingung ku ja ibahanna kebayakenna ntah pe ulih jumana. Lanai siat lumbungku. Adi bage lalana erta-ertangku, kuga nge ningku. Adi biasana kalak bingung la lit sen, tapi enda bingung erkiteken lalana erta-ertana. E maka nina ndai jenda, "Kuruntuhken lumbungku, jenari kupajekken ka gelah tergalangen, kuban gudangku, kuban lumbungku, i je me kusimpan kerina erta-ertangku. Alu bage malem atendu, o tendingku, sebab melala ergunggun-gunggun ertandu, cukup piga-piga tahun, ras pesenang-senangkenlah man bandu, man dingen minemlah." Bagem kalak bayak enda ndai, hebat. Tapi kai i lebe-lebe Dibata kepeken kalak e bodoh ntah pe lenge. E maka si mbereken gelar e bodoh e me kap Tuhan sendiri. O bodoh, adi berngi enda bene geluhndu, ku ja nge kerina erta-ertandu e? Senina-senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, engkai maka ikataken kalak enda bodoh? Pasti labo perban ia bayak, sebab bayak labo enda salah, labo enda dosa. Si salah e me kap ndatken kebayaken, cara makekenca, ras kai dampakna kebayaken e ntah pe guna kai ipake. Apakah e untuk kesenangen poya-poya atau nggeluh si la payo menurut akap Dibata? Senina ras turang, ikataken kalak enda ndai bodoh, minimal lit telu alasen, janah si sekaligus e me jadi persinget ras pembelajaren man banta. Kai e? Si pemena ikataken e me kap kalak enda e me kap bodoh, e me kap kalak bayak enda njadiken alat menjadi tujuan. Ya. Kai maksudna? Maka kalak bayak enda ndai uga ia nggeluh perayakenna e me kap hanya erta, duit, duit, uang. Bagi ende-enden si rusur pe si dengkehken kita. Apa yang dicari orang? Uang. Siang malam, pagi petang, uang, uang, ras uang. Bagem pe igambarken i jenda. Seakan-akan maka em si menjadi perayakenna kal i bas kegeluhen enda. Uga maka aku ndatken e me kap erta-erta doni enda. Uga maka aku ndatken e me kap melala duit. Ya. Tapi kai i jenda isingetken makana labo e jadi tujun utama i bas kegeluhen e. Sebab duit e, e me hanyalah alat saja, ya. Kita perlu, tapi labo banci kai pe ibahan arah duit. Labo sada jaminen maka enggo melala duitta, maka kita enda kerinana enggo beres. La jadi jaminen, ya. Terlebih-lebih maka labo banci erta e banci menjawab kerina pergumulen-pergumulen kegeluhenta. Labo kai pe banci tertukur arah duit e. Ya. Sada-sada paksa i bas kegeluhen enda lit ka hal-hal si deban si la terdatken kita e me kap arah duit ntah pe erta. Kai si jadi kebutuhenta la banci terpenuhi arah erta-erta e. E me bagi sada lit turi-turin kisah i bas perdalanen kalak i bas padang pasir. Sieteh gua perdalanen i bas padang pasir. E maka enggo erdalan ia ndauh. Tapi kai si jadi i bas perdalanen si ndauh ndai, ia merasa haus ras muas. Di samping e me kap alam ntah pe cuaca si panas, si erbahanca maka ia kote ras lemah. Tapi adi ngadiken perdalanen e, ya akan semakin berbahaya. Iterusken pe berat. Tapi bagem ipala-palaina. Sada paksa idahna, sada e me kap akapna e me lau. Tapi kepeken hanya bayangan fatamorgana saja. Tapi bagem iterusina, ipala-palaina. Maka seh sada paksa i bas sada titik i bas tertentu, i je idahna sada buli-buli ntah pe bagi tempa ingan lau. Malem atena, meriah ukurna, seh maka ibuatna buli-buli ah ndai kapndu, sekalenda enggo me enda banci minem atena. Tapi kai si jadi, itangkapna kapndu buli-buli ah ndai, ibuatna ban riahna ukurna, ibukana, kepeken la lau bas. Tapi kai bas? I bas e me kap, ya, erta-erta. Ya, mungkin ntah, ya, emas, ya, ntah pokokna e me pirak, pokokna si meherga bagelah. Tapi bicara uga pe ergana, si perlukenna tupung si e, e me kap labo ah ndai, la menjawab. Bahkan la lit ertina, sebab ia muas. Maksud kami enda me, bahwa i bas kegeluhen enda, bahwa lit saat-saatna, bahwa si perluken kita, e me kap kebutuhenta, labo banci terpenuhi, terbereken bagi e me kalak si erdalan i bas padang gurun ah ndai. Uga lalana pe sidatken ah ndai, la lit ertina. Bage me maun i bas kegeluhen enda, maka ning kami ndai, i bas saat-saat tertentu, labo banci e me kap ibereken erta si lit i bas kita e, kai si menjadi kebutuhenta. Bahkan Blaise Pascal ngatakenca, "Dalam diri kita ada terdapat ruang kosong," nina, "dan itu hanya diisi hanya oleh Tuhan saja yang memberikan kedamaian, ketenangan, ketentraman, sukacita." Arta, jabatan, ras pe kiniliten doni enda tidak dapat memberikan kebahagiaan dan sukacita, hanya Tuhan. Em si pemena i jenda. Si peduaken, engkai maka ikataken bodoh ras engkai maka kita jenda isuruh erlajar i bas kalak si bodoh enda ndai? Kepeken kalak si bodoh enda ndai ia mabuk erta. Adi sidah i jenda e me kap, maka ikataken ia bodoh ntah pe lenge, erkiteken ia merasa arah erta-erta enda ndai, ia enggo merasa aman ntah pe safety. Ya, apalagi katakenna untuk sekian waktu yang akan datang, ertahun-tahun enggo cukup, ergunggun-gunggun ertangku. Mungkin pe di bas si genduari enggo melala depositona, e maka malem atendu, o tendingku. Perasaan merasa puas diri ntah pe rasa cukup diri i jenda. Ia tidak merasa penting berelasi dengan orang lain. Hidup egois, la akapna perlu kalak si deban. Enda me sidah kita i bas kalak enda ndai seh maka ipandang oleh Tuhan Yesus. Lanai akapna perlu kalak si deban, lanai akapna perlu teman. Prinsip egoisme, hedonisme, ya, enda me sidah kita i jenda. Lit kalak ngertiken kegeluhen enda bagi kalak bodoh enda ndai. Ertina kai? Bahwa nilai-nilai kegeluhen enda, makana enda pe isingetken, labo enda hanya masalah untuk dirinta, ntah pe keegoisenta, lang. Tapi kita perlu ituntun e me kap, uga tujuan geluh enda, kita punya nilai yang lebih mulia. Kai e? Hidup e me kap labo hanya untuk dirinta, tapi ndarat uga kita berguna man kalak-kalak si deban, terutama untuk kemuliaan Tuhan. Em si peduaken. Si peteluken, kai si perlu kita erlajar bas kalak lenge ntah pe kalak bodoh enda ndai? Si menarik i jenda, erkiteken la akapna perlu Tuhan. Ia merasa hebat, sok kuat, megegeh. Ia hanya sibuk membangun lumbung ntah pe guna ingan erta-ertana. Malem atendu, o tendingku. Ku, lit 62 kali i jenda monolog si ikatakenna i jenda, "Aku," ya, janah sekali pe la lit ikaitkenna kegeluhenna ras Tuhan. Adi sioge e me kap ayatna 17 nari, e maka rukur ia nia, "Lanai siat lumbung ingan uli jumangku, e kerina kuga nge ndia kubahan, nina kai bas ukurna, bagenda kubahan, kuruntuhken lumbungku, jenari kupajekken si tergalangen." Ku, ku, adi sidah i jenda, ia hanya berbicara tentang dirina i jenda. Ya, kuga nge ndia kubahan, bagenda kubahan, seh maka malem atendu, o tendingku, ras seterusna, ras seterusna i jenda. E maka nina Tuhan Yesus ayatna pe-20-ken, nina ndai i jenda, "O bodoh, adi berngi enda ibuat kesahndu, man ise nge kerina erta-ertandu e, ku ja nge e me kap kegeluhenndu." Jelas, adi ibuat e me kap kegeluhenna, makana la lit kai pe e me erti ertana ndai ras ku ja, ya tentu kegeluhenna dua kali sada nge ngenca. 2 meter bagesna, ya, 1 meter belangna, i je me inganna, alu kata si deban, i je me ia itanemken. Janah bagenda me itutup Tuhan Yesus ndai i jenda ikatakenNa, kalak si pepulung kinibayakenna man dirina jine, tapi la bayak ia i adep-adepen Dibata. Senina ras turang, bagenda me kalak si la pernah puas akapna i bas kegeluhen enda. Kerna kai si e me lit i bas ia, tetap merasa kurang. Bagi ndai sidah kita ndai i jenda, berusaha ia e me guna pebelin, ntah pe membangun lumbung gudang, bage pe e me guna masa depanna. La lit perasaan mengucap syukur man Tuhan Dibata. Janah enda me isingetken man banta pe i bas wari Minggu enda. Uga gelahna min kita enda merasa bayak i lebe-lebe Dibata. Bagi nina i bas kitab Timotius pe jelas ikatakenna, tuhu Dibata nge erbahanca kita bayak, agama erbahanca kita bayak. E me kap adi puas min siakap kai si lit i bas kita. Ertina, adi lit i bas kita pemere Dibata, i je kita mengucap syukur, em si tuhuna ikataken kita enda bayak i lebe-lebe Dibata. Sekali nari isingetken ndai jenda Tuhan Yesus man kalak enda ndai, "O bodoh, adi berngi enda ibuat kesahndu, ku ja kam?" Enda mengingetken kita ka sada bagin kegeluhen enda e me kap makna kehidupen enda. Gelah ola kita terlena, ola kita kari lupa maka kepeken kegeluhen enda terbatas, lit batasna, sada paksa makana ibuat kegeluhen enda. Hati-hati kita gelah ola bagi penyelam mutiara, ibereken tabung man bana, e me kap guna mencari harta karun bawah laut. Ia asik mencari muati-muati ban buena harta karun ndai. Ia lupa gas atau isi tabung gasna ndai terbatas. Pada akhirna, i bas kedalamen laut si mbages ndai, ia lupa seh maka kedungenna keri gas ndai, mate ia i bas tengah-tengah erta si melala i dasar laut. Enda ertina kai? Enda mengingetken kita bahwa kegeluhen enda lit batasna. E maka mari, i bas kesempaten batas si nibereken man banta, gelah rukur ka kita la hanya kerna doni enda ngenca, tapi rukur kita kerna e me kap, e me bayak i adep-adepen Dibata. Labo salah bayak, nina Calvin pe, carilah, simpanlah, berilah. Tapi kai ikataken ka gelahna ingetlah bahwa i bas erta si lit i bas kita e uga ka sipakeken guna kemulian Dibata. Uskup Nathan Soderblom ngatakenca, nanti suatu ketika, ketika kita masuk nanti pintu surga, yang ditanya Tuhan bukanlah berapa banyak harta yang kau miliki selama engkau ada di tengah-tengah dunia, tapi yang ditanya oleh Tuhan nanti, berapa banyak yang harta engkau miliki itu engkau pakikan untuk orang-orang miskin, para janda, dan yatim piatu. E me pagi isungkun, ya, Dibata kita. Jadi alu bage dage, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, maka isingetken kita, maka la hanya kita enda bayak i tengah-tengah doni enda, tapi uga gelahna bayak ka kita i adep-adepen Dibata. Janah Tuhan Dibata dage si masu-masu kegeluhenta, gelah alu bage iajarina kita makeken erta-erta si lit i bas kita guna kemulian gelarNa. Terpuji gelar Tuhan, mari ras kita ertoto. Toto kita. Bujur Bapa, enggo ialoken kami kataNdu, Kam dage si nempurnakenca, gelah alu bage arah kata Dibata enda ngingetken kami, gelah kami pe bayak i adep-adepen Dibata, janah bayak ka i tengah-tengah doni enda. Sebab Tuhan kami Yesus, reh kami nembah mungkuk ku adep-adepenNdu. Amin. Mari ras kita kena tedis. Radu ras dage kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria. Si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh nge Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Mari sidengkehken sada puji-pujin i bas PSMG Runggun Bogor nari. Sikataken bujur i bas ende-enden si enggo ipersembahken man banta guna kemulian Tuhan. Seh paksana kita ngendesken persembahenta. E maka kata Dibata, Dibata enggo nuduhken orat nggeluh si mehuli, si erbahan kegeluhen doni jadi mehuli, guna nginget dingen ngergaken kiniulin Dibata e. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Mari tupung sisehken persembahenta, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 302 ayat 1 ras si peduaken. Inget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, i doni si dem alu keguluten. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kita kin ersembah man Dibatanta si mejin, si enggo mereken man banta manusia kegeluhen si mehuli ras badia. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Mari radu ras kita kerina ertoto i bas doa syafaatta, toto kita. Bapa si ni Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu. I ja igejapken kami maka Tuhan tetap nemani seh i bas paksa enda, dah kebaktin kami enda. Tuhan, ipenangkih kami me enda pertoton syafaat kami. Iendesken kami kegeluhen kami pribadi lepas pribadi, keluarga, perpulungen, bangsa ras negara kami, terlebih pe doni enda. I tengah-tengah pandemi COVID-19 si lenga enda idah kami ujungna. Bahken i jah i je melala ka nge kalak pe si terpapar. Tuhan, mindo kal kami, susurlah perkuah ateNdu i Surga nari. Kam banci e me kap alu kuasaNdu mpengadi, memutus e me kap penyebaren mata rante enda. Alu masu-masu kerina kebijaken tindaken si ilakoken pemerentah kami. Masu-masulah Kam Surga nari, cidahken Kam kuasaNdu. Tentu ikut dukungen-dukungen masyarakat, warga gereja, kami kerina anak-anakNdu. La lupa pe kami ertoto tetap, Tuhan masu-masu i bas kerina e me kap tindaken-tindaken si dilakoken dalam rangka penyelamaten anak-anakNdu, pemulihen kesehatan, khususna i bas tan-tan para medis, dokter, perawat, tenaga sukarelawan. Pasu-pasuNdu Tuhan, gelah arah ia erdahin Kam guna perehken pemulihen demi pemulihen. Janah tolong gelah Kam ka pe si njaga, si ngkawali, si melindungi ia, gelah ia pe terkawali dingen mejuah-juah. Anak-anakNdu si enggo terpapar, bage pe si lit genduari mungkin pe i karantina. Dudurken tanNdu si melias, jamah ia, bereken gegeh kengasupen, semangat ras pengarapen, maka ia banci pulih ras madan. Jenari kami ertoto pe man baNdu, o Bapa, maka Kam pe si masu-masu i bas kerina tindaken usaha si lakoken, lako banci ndatken vaksin si cocok. Enggo me enda lit idah kami berita si mehuli, tapi bage gia pasu-pasundu Tuhan, i bas tim peneliti ntah pe ahli, gelah tuhu-tuhu idatken vaksin si tengteng si payo, guna ipakeken igunaken guna imunitas kami kerina anak-anakndu. Jenari ertoto pe kami kerna dampak-dampak enda kerinana. Tentu melala kal dampak si mempengaruhi ku bas pendahin, pencarin, ekonomi, usaha, bage pe situasi aktivitas kami, baik i bas persekolahen, bage pe tentu i bas kerina kegeluhen wari lepas wari. Peliharaken kami tengah-tengah pandemi enda. Cukupken kebutuhen kami. Kam pe si mereken si patut iakapndu ialoken kami, terlebih temanindu anak-anakndu, i bas ia ndahiken dahinna, bage pe i bas ia e menerusi persekolahenna, enda kerina endesken kami ku Kam. Gelah ia pe semangat, amin gia dem i bas keterbatasen, lewat si e mekap teknologi informasi si genduari banci beraktivitas. Kerina enda pe endesken kami ku Kam, gelah semangat tetap ia nerusi i bas kerina aktivitasna. Jenari pe Kam masu-masu dingen pe memeliharaken kerina anak-anakndu, gelah tercukupi kegeluhenna i tengah-tengah suasana pandemik enda. Jenari adi lit anak-anakndu si kote si sakit, subuk i rumah sakit bage pe i rumah, baik i bas Runggun Bogor, Runggun Bogor Barat, dudurken tanNdu si melias, Kam si njamahsa, gelah ia pe banci madan, banci pulih Bapa i bas sakit penakitna enda nari. Adi lit pergumulen perbeben kami, enda pe endesken kami ku Kam, mekuah atendu, berekenndu serpang pulah, berekenndu solusi, gelah alu bage Bapa, kami pe ngasup i bas nerusi kegeluhen kami tengah-tengah perbeben enda. La kami kote, la kami talu. Si erceda ate Kam si ngapulisa, bereken gegeh pengapul si rehna i bas Kam nari, tangkas man bandu natap ngidah anak-anakndu si tuhu-tuhu lit kecedan ate i bas ia paksa si genduari enda, subuk i bas Runggun Bogor Barat bage pe Runggun Bogor. Jenari toto kami kerina anak-anakndu si enggo mereken persembahen tanda riah ukurna, kerina enda Bapa, tan-tan si enggo mereken persembahen enda, ersemulih Kam alu berlipat kali ganda, gelah ia pe malem atena erdibataken Kam. Man bandu endesken kami kegeluhen kami, radu ras kerina orang tua kami, tambahindu gegeh, kesehaten, umur si gedang. Alu bage malem atena erdibataken Kam. Bujur Bapa, man kerina anak-anakndu si kubat bagin, bage pe dalam rangka guna ngelitken ibadah kami enda, masu-masu Kam Surga nari, i bas kerina kinilatihenna, gelah ia pe malem atena, i bas ia e me lako muat bagin guna kemulian gelarNdu saja. Terpuji dage Kam Bapa, endam dage toto sembah kami, endesken kami kegeluhen kami, sebab reh kami ku Kam, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari radu ras kita kena tedis. Mari dage radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 402, ayat 1 ras si peteluken. Mari radu ras kita kerina ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lot nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhanta, berkatlah ndalini kegeluhenndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap nehken kekelengen dingen kehamaten nandangi kerina tinepaNa. E maka jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Selamat wari Minggu, mejuah-juah man banta kerina, salam sehat.